מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף ב' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אדער צוויי פינטלעך. חרש, חוץ מחרש, שוטה וקטן. די משנה האט אונז געזאגט, הכל חייבים בראייה, יעדער איינער דארף קומען עולה רגל זיין, יעדער וואס איז דארטן דארף אויך מקריב זיין א עולת ראייה, חוץ א גאנצע ליסט. און די ערשטע זאך איז געווען א חרש. און די שאלה איז פון וועלכע סארט חרש רעדט מען דא? רעדט מען דא פון א מענטש סיי וואס ער קען נישט הערן, סיי וואס ער קען נישט רעדן? אדער רעד איך פון איינער וואס האט נאר איין defect, ער קען נישט הערן, ער קען נישט רעדן. נישט אז ס'פעלט אים צוויי זאכן. און דאס איז די שאלה דא, ווען די משנה זאגט אונז דאס ווארט חרש, פון וועם פונקטליך רעדט מען דא? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, קתני חרש, ווען די משנה ציילט אויף דער חרש, שטייט ער לעבן צוויי אנדערע מענטשן, לעבן א שוטה לעבן א קטן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דומיא דשוטה וקטן, היות זיי שטייען אלע צוזאמען, דער חרש איז די זעלבע סארט ווי די שוטה מיט די קטן. און מה שוטה וקטן דלאו בני דעה, אזוי ווי די שוטה מיט די קטן זענען נישט קיין בר דעת, אף חרש דלאו בר דעה הוא, אז אויך ווען די משנה דערמאנט א חרש, רעדט מען פון א חרש וואס איז נישט קיין בר דעת. וואס מיינט צו זאגן, ער קען נישט הערן, ער קען נישט רעדן, ער איז נישט קיין בר דעת, און אויף אזא מענטש זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דו גיי נישט עולה רגל זיין, דו בלייב אינדערהיים. אבער אז ס'פעלט דיר נאר איין זאך, ווייל דו קענסט נישט הערן, צו ווייל דו קענסט נישט רעדן, דאס איז נישט קיין פטור פאר דיך, אוודאי דו זאלסט יא גיין עולה רגל זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, וקמשמע לן כדתנן, אונזערע משנה שטימט זייער גוט מיט א צווייטע משנה. די צווייטע משנה זאגט אונז, חרש שדיברו חכמים בכל מקום, יעדן פלאץ וואו דו זעסט חכמים דערמאנען צו א משנה א ברייתא ווערט דערמאנט דאס ווארט חרש, זאלסטו וויסן רעדט מען דא פון א מענטש שאינו שומע ואינו מדבר, ס'פעלט אים צוויי זאכן, און היות ס'פעלט אים די צוויי זאכן, שטעל איך אים צו צו א קטן, כ'שטעל אים צו צו א שוטה, ער איז נישט קיין בר דעת, און פאר דעם זאלסטו וויסן איז ער פטור. איז פאר דעם לאמיר צוגיין צו די משנה, לאמיר אנקוקן די משנה. זאגט אונז די משנה זאלסטו וויסן, יעדער איינער איז מחיוב גיי עולה רגל זיין, חוץ פון א חרש. אה, וועלכע חרש רעד איך? קוק ווייטער, שוטה וקטן. מען רעדט דא פון א חרש וואס האט צוויי defects, ער קען נישט הערן, ער קען נישט רעדן, אזא סארט מענטש, ער איז פטור. קען איך יעצט אבער גיין מדייק זיין? הא מדבר ואינו שומע, אדער שומע ואינו מדבר, דער מענטש וואס האט נאר איין defect, דאס הייסט ער קען רעדן, אבער ער קען נישט הערן. אז ער קען רעדן מיינט דאך אז אמאל האט ער געהערט, נאר וואס שפעטער איז ער געווארן טויב. אדער ואינו מדבר, שומע ואינו מדבר, ער קען הערן אבער רעדן קען ער נישט. אזא סארט מענטש אוודאי, ער איז נישט קיין אויס דעת, ער איז א נארמאלער קלוגער מענטש, און אויב אזוי זאלסטו וויסן אוודאי חייב, ער איז חייב צו גיין עולה רגל זיין. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן יעצט, תנינא להא דתנו רבנן, וואס אונז האבן דא באשטעטיגט, באמת באשטעטיגט א צווייטע ברייתא. דאס הייסט, אמאל האב איך א ברייתא וואס איך בין נישט פונקטליך זיכער, פסק'ן מיר יא ווי דעם, איז דאס ריכטיג איז דאס נישט ריכטיג? זאלסטו וויסן, אונזערע משנה קען איך נעמען און גיין באשטעטיגן, אה, די ברייתא וואס איך האב דא, דאס איז א גוטע ברייתא. און ער ברענגט די ברייתא, ווייל די ברייתא זאגט אונז, המדבר ואינו שומע, זה חרש. ווי רוף איך אן? וואס איז די טיטל פון א מענטש וואס איז מדבר ואינו שומע, ער קען רעדן אבער ער קען נישט הערן, ער ווערט אנגערופן א חרש. שומע ואינו מדבר, פארקערט, ער הערט אבער קען נישט רעדן, זה אילם, דאס איז א שטומע מענטש. אבער זה וזה הרי הן כפיקחין לכל דבריהן. און אויף דעם פסק'נט די ברייתא, און דאס איז די עיקר וואס מיר ווילן דא ארויסברענגען, דער מענטש וואס ס'פעלט אים איין זאך, ער איז א קלוגער מענטש, ס'פעלט אים גארנישט, כ'קען נישט זאגן ער איז א נישט קיין בר דעת, ער איז פטור, ער איז א קלוגער מענטש, הרי כפיקחין לכל דבריהן, און פאר דעם יעדע זאך וואס דו ביסט מחייב, איז ער אויך פונקט אזוי חייב. און דאס שטימט זייער גוט מיט אונזערע משנה, דאס ווערט באשטעטיגט פון אונזערע משנה. ווייל אונזערע משנה זאגט דאך ווער איז פטור, דאס איז נאר דער וואס פעלט אים צוויי זאכן, דער וואס פעלט אים איין זאך, ער איז okay. שטימט דאס זייער גוט, ווייל זה וזה הרי הן כפיקחין לכל דבריהן. נאר די ברייתא פירט אויס, וממאי דמדבר ואינו שומע זה חרש, און שומע ואינו מדבר זה אילם, די טיטלעך וואס דו האסט דא געגעבן, פאר די מענטש וואס קען רעדן אבער קען נישט הערן האסטו גערופן חרש, די מענטש וואס הערט אבער קען נישט רעדן האסטו גערופן אילם, ווי נעמסטו די ווערטער, ווי נעמסטו די טיטלעך? און אויף דעם זאגט ער זייער פשוט, דכתיב, א פסוק אין תהלים, ואני כחרש לא אשמע, זעה איך אז איינער וואס קען נישט הערן ווערט אנגערופן צו א חרש, וכאילם לא יפתח פיו, און אזוי אויך ווערט אנגערופן א אילם ווערט אנגערופן איינער וואס קען נישט עפענען דאס מויל, ער קען נישט ארויסברענגען זאכן. דאס זאגט די גמרא ואיבעית אימא. אז דו ביסט נישט אינגאנצן צופרידן צו זאגן די אילם, זעה איך דארטן פונעם פסוק, ווייל אפשר יענער פסוק איז פשוט א המשך, דער מענטש וואס קען נישט הערן און ער קען נישט רעדן, ער ווערט אנגערופן אילם. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כדאמרי אינשי, מענטשן זאגן דאך, אשתקיל מלולי. ער האט פארלוירן זיין שפראך. און דא די ווארט אשתקיל מלולי, אז דו נעמסט די ערשטע אות פון אשתקיל איז דאס א אלף. אז דו נעמסט די לעצטע אות איז דאס א למד. אז דו נעמסט די ערשטע אות פון מלולי איז דאס א מ'. האב איך דא אלף, למד, מ'. און אויב אזוי זעה איך דא דאס ווארט אילם. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אויפן וועג ווי סתם מענטשן רעדן, זעסטו אז א מענטש וואס האט פארלוירן זיין שפראך ווערט אנגערופן אילם, און פאר דעם האב איך דא א ראיה דו ווילסט נישט נוצן דעם פסוק, פיין, נוץ די וואס מענטשן רופן אים, פון דא זעסטו אויך אז אזא מענטש ווערט אנגערופן א אילם. איז לאמיר ווייטער גיין. ווי מיר שטייען דערווייל האבן מיר געלערנט, די משנה זאגט אונז, יעדער איינער איז מחיוב צו גיין עולה רגל זיין. ווער איז פטור? א מענטש וואס האט צוויי פראבלעמען, ער קען נישט רעדן, ער קען נישט הערן, דו ביסט פטור. אבער די מינוט וואס פעלט דיר נאר איין זאך, אה אוודאי דו ביסט חייב, דו דארפסט יא גיין עולה רגל זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מדבר ואינו שומע, די שומע ואינו מדבר האט מען געזאגט חייב. און אויף דעם פרעגט די גמרא לאמיר דיר פרעגן א סתירה, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מדבר ואינו שומע, אדער שומע ואינו מדבר פטור. די זעלבע זאך, א מענטש וואס קען נאר הערן אבער קען נישט רעדן, א מענטש וואס קען נאר רעדן אבער קען נישט הערן, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, פטור! דו ביסט פטור דו דארפסט נישט גיין עולה רגל זיין. און אזוי פרעגט די גמרא א מינוט, דאס איז די זעלבע פאל? די זעלבע דיוק וואס מ'האט דא געמאכט אין די משנה, און די זעלבע פאל ברענגט די ברייתא ארויס קלאר, און די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן איך בין פטור, און פון די משנה האט מען מדייק געווען אז דו ביסט חייב. פרעגט די גמרא לכאורה איז עס א סתירה ווי קלאפט עס צוזאמען? אמר רבינא ואיתימא רבא, קומט רבינא אן זאגן רבא, ער זאגט אזוי חסורי מחסרא, די גאנצע משנה ווי דו האסט עס פארשטאנען, זאלסטו וויסן, פארגעס דערפון, לאמיר צוריק אנהייבן ווייל חסורי מחסרא עפעס האט דא געפעלט, לאמיר אויסמעקן וואס מ'האט געלערנט ביז אהער, און לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש, לאמיר זיך נאכאמאל איבערלערנען די גאנצע משנה. און פאר דעם זאגט ער אזוי, והכי קתני. מיר גייען איבערלערנען די משנה, און דיר זען די משנה רעדט בכלל נישט נאר פון וואס אונז האבן גערעדט, נאר די משנה רעדט אפילו נאך עפעס א הוספה. און פאר דעם זאגט ער אזוי, והכי קתני. די משנה זאגט מיר אזא דין, הכל חייבים בראייה ובשמחה, א נייע זאך. די משנה רעדט פון צוויי דינים. די דין פון א עולת ראייה, דאס הייסט איך דארף עולה רגל זיין און איך דארף מקריב זיין א עולת ראייה, דאס איז איין דין. און חוץ דעם איז דא נאך א דין וואס הייסט שמחה. די פסוק זאגט אונז ושמחת בחגך, נארמאל האט מען דאס געמאכט מיט פלייש, פלייש מיינט דו דארפסט ברענגען קרבנות, אז דו האסט נישט קיין נדרים און נדבות, גייסטו מקריב זיין א נארמאל א קרבן וואס הייסט א שלמי שמחה, א שלמים, זאלסט האבן פלייש כדי צו קענען האבן שמחה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, יעדער איז חייב אויף יום טוב גיי עולה רגל זיין, אויך דארף זיך גיין משמח זיין. און אויף דעם זאגט ער יעצט זאלסטו וויסן, חוץ מחרש, אבער וועלכע חרש רעדט מען יעצט? חוץ מחרש המדבר ואינו שומע, הייסט ס'פעלט אים איין פראבלעם האט ער, אדער שומע ואינו מדבר, ער קען הערן אבער ער קען נישט רעדן, אויף דעם זאלסטו וויסן, הגם איך האב דיר יעצט געזאגט אז יעדער איינער איז מחיוב אויף צוויי זאכן, זאלסטו וויסן ס'דא עפעס exclusions, ווער נישט? איינער וואס האט איין defect. דער מענטש וואס האט איין defect, שפטור מן הראייה, פון ראייה ווערט ער אויף איינמאל פטור. דאס הייסט צו זאגן, די מינוט ס'פעלט דיך איין זאך, סיי צו דו קענסט נישט רעדן, סיי צו דו קענסט נאר נישט הערן, זאלסטו וויסן, עולה רגל זיין, ניין, דאס דארפסטו נישט גיין מאכן. ואף על פי שפטור מן הראייה, און כאטש וואס איך האב יעצט געזאגט אז יעדער חרש, נישט קיין חילוק וועלכע מצב ער שטייט, ער מוז נישט ארויפגיין צו די עזרה, ער מוז נישט אריינגיין אין בית המקדש, ער איז נישט מחיוב צו עולה רגל זיין, זאלסטו וויסן אבער חייב בשמחה, די שמחה, דאס גייט נישט אוועק פון דיר, דו האסט דאך נאר איין פראבלעם, ביי דיר גייט נישט אוועק די דין פון שמחה. נאר ושאינו לא שומע ולא מדבר, דער מענטש וואס האט צוויי פראבלעמען, גארנישט קען ער נישט טון, און אזוי אויך ושוטה וקטן, פטור אף מן השמחה, ער איז פטור אויך פון שמחה, הואיל ופטור מכל המצוות האמורות בתורה, היות דו ביסט דאך פטור פון יעדע מצוה פון די תורה, ווייל דו ביסט נישט קיין בר דעת, אויב אזוי אפילו פון שמחה האסט דו אויך א פטור. אין די אנדערע וועג לאמיר דאס יעצט אנקוקן אויף אונזערע chart. די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן ווען עס קומט לגבי עולה רגל זיין, דארטן קוק איך נישט אויף וועלכע level חרש דו ביסט, די מינוט ס'פעלט דיך עפעס, סיי צו דו קענסט נישט רעדן, סיי צו דו קענסט נישט הערן, פטור, דו גייסט נישט עולה רגל זיין. יעצט לגבי שמחה, א אנדערע דין. איז דער מענטש וואס האט אלע defects, ער קען נישט רעדן ער קען נישט הערן, דו ביסט נישט קיין בר דעת, שמחה, נא. אזוי ווי יעדע מצוה אין די תורה דארפסטו נישט מאכן, שמחה דארפסטו אויך נישט מאכן. ווען ס'קומט אבער ביי א מענטש וואס פעלט נאר איין זאך, ער קען נישט רעדן, ער קען נישט הערן, ס'פעלט אים גארנישט באמת, ער איז נישט קיין אויס בר דעת, ער איז א קלוגער מענטש, נאר גראדע ער קען נישט הערן, גראדע קען ער נישט רעדן, ביי אזא סארט מענטש זאג איך זאלסטו וויסן, רבי איד, שמחה ביי דיך, אה אוודאי דאס גייט ווייטער אן. און אויב אזוי קומט יעצט אויס, לאמיר גיין פארגלייכן יעצט די משנה מיט די ברייתא, ס'שטימט זייער גוט, ווייל סיי די משנה רעדט פון עולה רגל זיין, סיי די ברייתא רעדט פון עולה רגל זיין, און סיי די משנה סיי די ברייתא ביידע זאגן זאלסטו וויסן, א חרש איז פטור, און ס'גייט נישט אן וועלכע level חרש דו ביסט, ווייל לגבי עולה רגל זיין די מינוט דו ביסט א חרש, פטור. לגבי שמחה, דארט קום איך מחלק זיין וועלכע סארט חרש דו ביסט. און דאס וועט מען טאקע זען אין די מארגענדיגע שיעור, די גמרא פרעגט גלייך, איין מינוט וואס איז די חילוק? פארוואס דא זאגסטו אזוי דא זאגסטו אזוי, ווי קומסטו דא מחלק זיין? אבער דערווייל כדי צו קענען פארשטיין די דינים, דארף מען פארשטיין ווען עס קומט צו עולה רגל זיין, די מינוט דו האסט א דין פון חרש, אפילו נאר איין זאך פעלט דיך, ביסטו אינגאנצן פטור. ווען ס'קומט אבער ביי שמחה, זאלסטו וויסן, נאר ווען ס'פעלט דיך ביידע זאכן, דו קענסט נישט רעדן און דו קענסט נישט הערן דעמאלטס ביסטו פטור. אבער זאלסטו וויסן אז ס'פעלט דיך נאר איין זאך, לגבי שמחה ביסטו ווייטער חייב. און מיט דעם ענדיגט די גמרא, זאגט די גמרא, תניא נמי הכי, אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס זאגט ממש די זעלבע זאך, הכל חייבים בראייה בשמחה, יעדער איינער באמת איז מחיוב אויף צוויי דינים, סיי עולה רגל זיין און סיי די שמחה, חוץ מחרש המדבר ואינו שומע, אדער שומע ואינו מדבר, שפטורים מן הראייה, ווען ס'קומט לגבי עולה רגל זיין, דו האסט עפעס א defect, דו קענסט נישט רעדן, דו קענסט נישט הערן, ביסטו פטור. ואף על פי שפטור מן הראייה, כאטש וואס איך האב דיר יעצט געפטר'ט מן הראייה, זאלסטו וויסן אבער חייב בשמחה, די דין פון שמחה דאס בלייבט ווייטער. נאר ושאינו לא שומע ולא מדבר, אז ס'פעלט דיך צוויי זאכן, דו ביסט א חרש אויף א level וואס דו קענסט נישט הערן, דו קענסט נישט רעדן, אזוי אויך ושוטה וקטן, פטורים מן אף מן השמחה, ביסטו פטור אויך פון שמחה, הואיל ופטורים מכל המצוות האמורות בתורה. ביסט דאך נישט קיין בר דעת, ביסט דאך פטור מכל המצוות האמורות בתורה, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, לגבי שמחה, דעמאלס ביסטו פטור, אבער לגבי שמחה אז דו האסט נאר איין פראבלעם, זאלסטו וויסן ביסטו גלייך חייב ווייטער. און דאס וועלן מיר מארגן גיין ווייטער לערנען, די גמרא פרעגט גלייך, מאי שנא לענין ראי' דפטירה, מאי שנא לענין שמחה דמחייבא? ווי כאפסטו דא דיין חילוק? פארוואס ווען ס'קומט צו שמחה, אה, דו ביסט נישט קיין ריכטיגער חרש. נא, דו ביסט יא חייב. ווען ס'קומט צו ראי', אה, אוודאי, עס פעלט דיך איין זאך, יא, דו ביסט פטור. דארף אונז פארשטיין טאקע פארוואס די הלכה איז אזוי. אבער דערווייל די דין ווי עס שטייט, און פארוואס די משנה איז נישט קיין סתירה מיט די ברייתא, דאס האבן מיר יעצט קלאר, און די רעשט, די קשיא, דאס וועלן מיר פארענטפערן אם ירצה השם אויפן קומענדיגע שיעור, וועט אם ירצה השם זיין מארגן.